Hola a todos, hoy les traemos las últimas novedades sobre la vida de Sin Nyat y Hang. Hoy mientras Hang y la amable chica de las montañas estaban trabajando juntos en el campo, recogiendo maíz para alimentar a las gallinas, todo parecía transcurrir con normalidad y tranquilidad. Después de terminar la tarea, la chica llevó el maíz hacia el gallinero, mientras Hang se quedó dentro de la casa. Sin embargo, de repente un dolor de cabeza intenso lo atacó con fuerza, dejándolo sudoroso y desorientado. En un abrir y cerrar de ojos, Hang cayó en un estado de confusión total, sin poder controlar su cuerpo ni sus pensamientos. Cuando la chica regresó y vio a Hang retorciéndose de dolor, se asustó al instante. Corrió hacia él con rapidez, le limpió el sudor de la frente y en un acto desesperado sacó algunos remedios caseros que tenía a mano para aliviar su malestar. Con manos temblorosas, le aplicó la medicina sobre la cabeza de Hang, intentando calmar el dolor que lo consumía. Poco a poco el dolor comenzó a disminuir, y Hang, aún débil, empezó a recuperar la conciencia. A pesar de la preocupación en los ojos de la chica, ella sabía que su esfuerzo había ayudado a aliviar un poco la situación. A medida que el dolor de cabeza se atenuaba, Hang pudo recuperar la compostura. Agradecido miró a la chica que con un gesto de ternura y preocupación le había brindado todo su apoyo. Aunque el dolor había sido severo, Hang sentía un alivio profundo al saber que por lo menos en ese momento no estaba solo. Poco después, la chica se preparó para ir al bosque a recoger brotes de bambú como solía hacer. Al verla, Hang quiso acompañarla para ayudar, pero ella con firmeza le pidió que se quedara en casa y descansara para recuperarse. Aunque al principio Hang aceptó, algo en su interior no pudo quedarse tranquilo. Apenas la chica se fue, el dolor de cabeza regresó con fuerza mucho más intenso que antes. Sin poder soportarlo, Hang salió corriendo de la casa completamente desorientado y en un estado de pánico total. Su mente ya confundida no lograba ubicarlo en el tiempo ni en el espacio. Caminó por el pueblo intentando recuperar algo de claridad, pero todo le resultaba extraño, desconocido. La confusión lo envolvía por completo. Al detenerse en medio de la calle, se dio cuenta de que no sabía dónde estaba. No podía recordar el camino a casa, ni siquiera quién era él mismo. El miedo se apoderó de él y comenzó a preguntar a los vecinos con la esperanza de que alguien pudiera darle una pista. Pero todos lo miraban sorprendidos y preocupados por su actitud errática. La gente del pueblo, alarmada por su comportamiento extraño, no sabía qué pensar. Algunos se acercaron a preguntarle qué sucedía, pero Hang no lograba dar una respuesta clara. A pesar de los esfuerzos por comunicarse, él seguía perdido, atrapado en una niebla mental que lo alejaba cada vez más de la realidad que una vez conoció. Su mente se encontraba a la deriva, sin recordar su vida, su familia o siquiera su identidad. Los ojos de los vecinos reflejaban inquietud, pero Hang no podía darles una explicación de lo que le estaba sucediendo. Mientras tanto, la chica que lo había cuidado sin saber lo que ocurría, continuaba en el bosque sin sospechar que en ese preciso momento, Hang se encontraba en una lucha desesperada contra su propia mente. En ese mismo momento la chica regresaba y se quedó sorprendida al descubrir que Hang había desaparecido. Intuía que algo no estaba bien y sin perder tiempo comenzó a correr hacia la montaña, con la esperanza de encontrarlo en medio del vasto paisaje natural. Mientras tanto, Hang, ya completamente agotado, colapsó en medio de la carretera, cayendo desmayado justo frente a un coche que se acercaba a gran velocidad.
Por suerte, quien conducía era Huang, el cuñado de Hang. Al verlo en el suelo, Huang se detuvo rápidamente y, tras reconocer a su cuñado, no dudó ni un segundo en llevarlo a la casa de un médico jubilado que vivía cerca para recibir atención urgente. El médico, al ver la gravedad de la situación, procedió a administrar líquidos intravenosos y a atender las heridas de Hang. Después de un tiempo, Hang recuperó el conocimiento, pero para su sorpresa y la de todos los presentes, su memoria seguía completamente perdida. No reconocía ni siquiera a Huang, su cuñado con quien había compartido muchos momentos a lo largo de los años. Aunque la tristeza y la frustración invadían a Huang, al ver la desconexión en los ojos de Hang, decidió llevarlo a su casa para continuar el cuidado. El médico, tras realizar una evaluación inicial, recomendó que lo llevaran a hacer una resonancia magnética para evaluar el daño cerebral que pudiera haber causado la caída. Después de que Hang se estabilizara, Huang decidió llevarlo de regreso a casa para seguir cuidando de él. A pesar de la confusión que aún nublaba la mente de Han, Huang sabía que estar en su hogar rodeado de su familia sería lo mejor para su recuperación. Aunque finalmente fue encontrado y está a salvo por el momento, Hang sigue atrapado en un mar de recuerdos desordenados, incapaz de reconocer a las personas más queridas para él. La confusión y el vacío en su mente lo mantienen alejado de su propia identidad. Y aunque su salud física ha mejorado, su mente sigue siendo un misterio. Si les ha gustado, no olviden suscribirse al canal para no perderse los próximos episodios. Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay tôi sẽ mang đến cho các bạn những thông tin mới nhất về cuộc sống của dì Nhật và Hằng. Hôm nay khi Hằng và cô gái miền núi tốt bụng cùng nhau vẽ ngô cho đàn gà ăn, mọi việc diễn ra bình thường và yên ả. Sau khi vẽ xong, cô gái mang ngô ra cho đàn gà, còn Hằng thì ở lại trong nhà. Bất ngờ, một cơn đau đầu dữ dội lại ập đến khiến Hằng toát mồ hôi và rơi vào trạng thái mê sảng. Khi cô gái quay lại, nhìn thấy Hằng vật vã đau đớn, cô hoảng hốt lau mồ hôi, lấy thuốc ra đắp giúp anh. Cơn đau sau đó dịu xuống phần nào, Hằng dần ổn định trở lại. Ngay sau đó, cô gái chuẩn bị đi vào rừng để hái măng. Thấy vậy, Hằng muốn đi theo để phụ giúp, nhưng cô gái kiên quyết từ chối, bảo anh ở nhà nghỉ ngơi cho tốt. Tuy nhiên, khi cô vừa rời khỏi, cơn đau đầu lại tái phát khiến Hằng không chịu nổi. Anh lao ra khỏi nhà trong trạng thái hoảng loạn và mất phương hướng. Một lúc sau, anh dừng lại giữa đường làng, bối rối không biết mình đang ở đâu, không nhớ nổi nhà cửa hay danh tính. Anh lang thang khắp khu vực đó, hỏi đường trong tuyệt vọng, khiến người dân xung quanh không khỏi ngạc nhiên và lo lắng. Cùng lúc ấy, cô gái trở về và bàng hoàng khi phát hiện rằng Hằng đã biến mất. Linh cảm với chuyện chẳng lành, cô lập tức chạy đi tìm anh giữa vùng núi rừng rộng lớn. Trong lúc đó, Hằng bất ngờ ngất xỉu ngay giữa đường và đổ gục ngay trước đầu một chiếc xe ô tô đang chạy đến. May mắn thay, người lái xe đó chính là Hoàng, anh vợ của Hằng. Sau khi nhận ra em rể, Hoàng vội vàng đưa Hằng đến nhà một bác sĩ để gần đó để cấp cứu. Nhờ được truyền dịch và chăm sóc kịp thời, Hằng tỉnh lại, nhưng trí nhớ của anh vẫn không hồi phục. Thậm chí anh không nhận ra cả Hoàng. Dù đau lòng, Hoàng vẫn đưa Hằng về nhà để theo dõi thêm. Bác sĩ khuyên cần sớm đưa đi chụp chiếu não để kiểm tra khả năng do bị tổn thương sau cú ngã. Sau đó, Hoàng đã đưa Hằng trở về nhà để chăm sóc. Mặc dù đã được tìm thấy và tạm thời an toàn, nhưng Hằng vẫn chìm trong mớ ký ức rối loạn, không thể nhận ra những người thân yêu của mình. Liệu Hằng có dần nhớ ra tất cả